Pini niphai 15 arni There chiklo 21 number Borjan constituency angkang Hidipi Sport Association pathu aklam along Kro-ni hang chingrum amei arnisi apharman paman pon. Jaimek ateng pen adap porphai 6 malom pen kethok kejir pensi arkli ponlo. Adunthu karditang atum aphan chikimo ajaimek deng ponthu. Adunthu chingki chethan rat ameipi ingni pon. Labangso along ameiphu Chandra Sing Kro pensi mei ingni pon. Lapen Rup Sing Kro pensi alohi mate mei alamthe than ponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen chetongdun Borjan MAC mate EM Surjya Rongphar lapen Philip Teron Board Chairman adunthu, VDC Chairman Sonaram Sing Danglok rong asar amat hemtum isi Nihang Lijang kedo-an arat atum chetongdunsi mei along hemtum isi chingki chethan chepare along mei ardi pidun. Idea bohoi parte karchingki than chuningri. Lapen puthot Ardi Teron. Alangli sitame nangchetongdunpo, choro parlo. Si lason dak thaksi mo het nangphan isi elu nangpale do. Nangthaverlo lapen chetong. Hidipi Diso Kro arong kapathu aklam along ingdeng 12 Kro-ni hang chingrum amei talon ponlo. Pini labangso katalon pon along penang an Kro-ni hang atum nangkeplang nangkepi aporom lapen ke Kro-ni hang atum aphurun alamthe aputhak penang an chingvai chingsai ponlo. Pen labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM akhei Surjya Rongphar, Art and Culture lapen Medical Department in charge alangli sitame nangchetongdun. Pen anpar sitame ilitum along nangchetongdun Doctor Hemari Kro, alang sitame pini nangchetongdun. Alanglisi pini ove kimi atum lo kacharli nangji aputhak lamthe alanglisi paklanglo, alanglisi than pajirmilo. Herbert Kro ahin pen chotiki chonghoi aputhak alangli ahin pen Kro-ni hang chingrum amei along than pajirmi. Pini ingdeng 12 Kro-ni hang chingrum amei. Labangso nelitum kiri kam ke kaningje thangta avelo, ingning si karonglo. Je labangso asai angdeng nelitum me-et mephun pen pini labangso asai angdeng non kechun asonlo. Mei abang ke jut-et aphi non abang ke choran kecho angdeng anlo. Lasi kadokave la angtan abang kevang atum aphan nelitum apisar phusar mane pi kachi ajale chiphu aron an sitame langni aphansi nelitum ako puthot ning oi-epin pen ke kiru kethak sitame tangte kelele dokok tahai. Si nelitum ke kaningje abang la-an avelo, lasi ning choi-epin pensi an aning sampon pusi nelitum ning thelo. Lapen la angtan abang kevang atum anta puthot kevang ason thaksi non ke puthot boha kachi chepangno thuta mephun me-et pen boha chile pu pusi nelitum arnam hirjume hangpinlo. Lapen nanglitum media abitung aphanta puthot nelitum ako kachoro pithulo. Palisa nangchopha pen vang sa ko pini puthot ako nangchopha thulo si pini nangchetong pada nangtum media ahin aphanta nangtum ansose arnam hirjume nanghangpilo, ansose keklem kedam along aphan sita. Nanglitum keklem kedam along pine kasiksak, pine kesung kasiksak ason do ma nanglitum? Nelitum keklem kedam abang ke arnam aphan anong pajuno kartang. Kecheng pen pini anta mephun me-et pensi nelitum sai angdeng abang ke chun ponlonglo. Pini armu abang ko-an aphai chetong ponlo? Armu aphai abang ke nelitum la, nelitum dak la local area abang ke aphai lahai khaja lo sitame la angtan pen ke Borjan pen angtan pen abang aphan ke latum aphan isi nelitum